1956 kum a hung kipan ahi. Hello, loite ho, welcome back. Kei min ahile Lenpu Chongloi, the storyteller chu kahi. Tunia hi ka lim jong namu pat nau. Amasapen jong hi maithei hin. Ipi le, amasan, tabang phat pha imu jin Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi ipi chungchang kihoulim ding ham tile, LIC, Life Insurance Corporation of India hi chungchang kihoulim diu ahin. Hi kihoulimpi ding hi koi ham itile, Sir Houtinlen Sitlhou, tutua Development Officer, LIC Office, Bishnupur a toh ahin. Ama jong kipah tah a hung kalson jin achunga seijou kipa thu iphong uvin na, sir. Kipa um e. Tunia hi LIC chungchang isei diu ahi jeh chun, kimkhat in LIC kiti le hin, ajat jat in network po hin agel uvin, hinla. Hiche hi ihet louva poimo financial literacy khat ahi ti ahi a chu, ken jong ihet lou diu poimo kasah ahi a chu, agent khat hina jal a chu, sir pa hi kahin kou a, interview dinga kahin kou ahi. Ahile sir, LIC hi achomlam tah a mi hetthei dinga nahin sei thei dem? Kipa um e. LIC hi isei tengle mi tamtah in, adia eimite lah a chu network marketing hi aha che jeh hin, mi tamtah confusion ache jeh in. Tunia hi, hiche themkhat hin hilchen ing katin. LIC ti tengle Life Insurance Corporation of India. Hiche Ministry of Finance, Government of India noiya um ahi. India sunga hin 26, 24, 25, 26 tabang insurance company, life insurance company hi aum in, ahinla LIC of India, Life Insurance Corporation of India, hiche bou hi government noiya um ahi ti chu avel a kaga seidoh nom kit hintin. LIC hi 1st September 1956 a chu ana kiphutdoh ahin, a headquarter hi le Mumbai ahi. Ama hi Ministry of Finance, Government of India noiya um ahi. Mi tamtah in adia LIC ti tengle, thi nunga sum mu ding ham, ahilou le ipi ham khat hin igel jiuvin, hiche chu hilou ding ahi. LIC iti tengle saving, sum saving kibolna mun ahin. Yeah, investment tabang. Investment tabang ahin. Atengle itiham khat a, hiche a chu thina manna inei a hijongle risk cover jong eipe ti ahi. Achomlam panga sei dinga chu saving plus insurance cover ti ding ham, risk cover ti ding ham ahi. Atengle. Ahile ibola LIC hi jui diu ham? LIC. LIC policy hi mihem khat na ding hin apoimo mong mong jing tan ahi. Ga sei dingin, tulai a hin gari neo ichoh ham, ahilou le gari, car ichoh ham, ahilou le engine, lhagao neilou engine bon ichoh ahile, insurance compulsory ahi atiuvin, insurance chu inop idai in eibolsah uvin ahi. Ahile lhagao nei mihem hi ibola insurance ibol da diu ham? Itiham khat a, tunia hi mi tamtah in insurance, insurance ti hi awareness, hiche hi ahethem lou tamtah aumin. Naji nacha nangailutna ahi ahile, insurance kibol in, life insure kibol in, ti hi ahi keiya kona kaseidoh nom chu. Ajeh chu, nang na umlouna a, naji nacha kona navetsui ding ham? Hia chu insurance hi apoimo in, ibola ahile, itiham khat a, thina manna ham khat in tua ahile, iji icha dinga chu, hiche LIC in sum phabep khat hi ana pe a, iji icha chu hiche a kona chu hung kitoudel thei ahi ti hi LIC concept hi. Adia, hiche LIC in adoi le atup chu ipi ham tile, insurance policy in everyone pocket. Hiche ahi ngai ahi. Adia rural areas, eiho, eimite hi atamjo inchen hahsa genthei ihiuvin. Hijeh a hi insurance policy hi angaicha mong mong in, ti hi kaga seidoh nom ahi. Ahile, eiho hin sum mu ding, free a mu ding, tamtah mu ding isei uvin. Hiche hi atahtah hinam, claim ho jong hi asuhsa mu nam, kimkhat in seile insurance jong hi min sum neh thei sahna bol jong aume tin na. Chule LIC kiti tin le mi jouse hin LIC bank jouse in abol ho jong hi khat in agel in aumin na. Private le government LIC pa akikheh dan ho hi hin sei lang, private a ipi ipi um ho hin seipeh uvo. Kipa um e, question hoitah ahi. LIC claim chungchang thu in sei tengle hin. Injo jong kana sei tan, LIC ti tengle keiho LIC, Life Insurance Corporation of India hi, hiche bou hi government noiya um ahin, India sunga hi life insurance tamtah um jongle, hiche chu themkhat in nahet chen diu hintin. Private a hi ipi ipi ham? Private a hi atam e, 24 lang aum e kasei khel lou ahile. Hiche a ga het thei ho chu Birla Sun Life, SBI Life, MetLife, AIA, Tata AIA, atengle adang dang dimset aum e. Hiche private na toh government LIC hi mi tamtah in ana hekhen thei ji pon. Private na kijui hon jong LIC, keiho LIC, Life Insurance Corporation of India hi ahi, ajui dan in um jin. Hijeh chun claim ahung hi tengle khun, tamtah mi tamtah ana boi lo jin, sum jong mu diu da lou. Ahilou le claim ahung hi tengle, Guwahati langa po, asol u. Ahilouleh Manipur sunga jong office jong kisuhsah a nei behseh lou ahiuvin private ho hi. Ahinla LIC a hi Manipur sunga seh seh jong branch hi get le ko aumin. Atile claim hi thina manna ahilouleh ipi claim hita ta claim ahung lut ho hi, LIC claim ratio hi 98 point something in aumin. Oh, 100%. 100% di chat hi. Chuchu ipi avetsah ham tia le claim ahung lut jouse chu settle kibol tabang ahin. Hijeh chun koimacha lung-op kaina umlouva LIC policy se ikilah uva, phatecha hitia hi agent noiya ijui diu, agent pa jong chu akitah angaijin, no, ajui ho jong phatecha kisuhtah a najui uva ahile sum lahdoh ding hita ta, ahilouleh claim aum teng hita ta, imacha aboina umlou ding ahi ti chu kaseidoh nom e. Ahile eimi lah a hi tua hi death claim ho ahilouleh na accident claim ho um tam? Chuvang chu hile, kei 2015 a kona kalutna pat na jong hi, kei noiya kitile, kei noi agent, team noiya agent ho, khat policy holder claim, death claim se tamtah aum tan. Ateng le aum jouse chu abona akipedoh in. Ateng le chapang policy apa in ana jaopi a, apa thita kiti ho bang ahilouleh ama dinga kijui a, ama thi kiti ho bang. Hicho chu claim tamtah aumin, hicho jouse chu abonin settle akibol tai. Gahet thei dingin, Kangpokpi a Diamond School neipa jong chu LIC policy ana kilah in, Pu Pagin. Ama jong chun, tumasang jep chun, a death claim sum, lakh 6 lang chu ana kimu tan ahi. Ateng le, Kangpokpi side langa claim dang dang jong tamtah aumin hicho jouse jong chu, amu soh kei uve. Chuchu hi, jou le na lom poi ti hi, hoitah a najui pouva, hoitah a nabol pou le chun musa hi, agent akitah pou le na, ti ahi. Kei chun lungneo louva, hicho hi investment lang khat jong ahin na. Najui cheh diu ahi. Ahile, tuchun chapang lang nati tan. Plans ho hi na, ipi ipi um am, plans tamtah um am, ahilouleh chulai a hoi pen ipi ipi um a, hoicho hi jui thei ham ti jong chu nei seipeh kit uvo sir. LIC policies ho hi, President of India in sovereign granted seal anam khum a, hiche policies hi, agent ho kijohsah ahin. Hia chu LIC in, bonus declare abol ho jouse hi, ahi chet chet bou kibol ahin. Private company ho banga tamtah tah sei a mu lou te ahipon. Chulai a LIC a vang hi kasei kham kham u hi, abona government a ahi jeh a chu, kimu soh kei ahi ti chu, amasapen in kaseidoh nom in. LIC policy chu tamtah aumin, alen a kum 18 na pat a 55, 59 chan ajui thei. Gahet thei dinga chun Jeevan Labh, Jeevan Labh policy hi, plan hoitah ahin. Insurance cover jong aumin, bonus jong ahoi in. Ama hi bonus jong hi double triple benefits ahi in. Ateng le chapang policies, Jeevan Tarun iti teng le chapang policies in, tu khanga hi minu mipa tamtah in, achate graduate ahilouleh master ahin chai teng uleh, anu le apa jong, ahilouleh apa jong pension nahi jita, retire nahi jita. Hichea kona chu, achan jong master ahin chai, coaching lahna ding sum nei talou. Hitia chu mi, graduate master tamtah natoh lou, natohna mu louva, ina mo um um hi ipi da ham tia ahile, inu ipa teuvin saving, hiche child education policy, Jeevan Tarun hi, ahilouleh education policy hi eina bolpeh lou jiu ahi ti hi, kaga seidoh nom kit in. Tua hi inu ipa teuvin, ahilouleh tua nu le pa eiho hin, ichate dinguva, phatecha pan ilah kit uva. Sum hi themcha cha jongle saving ibolpeh uva khonung le, lekha ahin sim uva, hitia chu coaching lahna ding kahepoi, ahilouleh, professional line a achena ding kahepoi, ijakai hijongle, eima ina retire, ahilouleh, eima ina pension tah ahijongle. Hiche LIC policies ina juipeh sum a chu, ama le ama hung kichom thei ti hi, LICs, chapang policies, Jeevan Tarun a hi, akimu in, hijeh chun, nu le pa tamtah in, hiche hi igel khoh uva, LICs policy Jeevan Tarun hi ina juipeh diuvin, avel in ti ma hi kit in, ateng le LIC chapang policy hi najui teng le, chapang seh seh insurance cover akibol pon, apa ham anu ham jong chu in, whoever is the proposer, proposer a pang pen pen jong chu insurance cover kibolpeh kit ahi. Achom lama sei dingin two in one policy ahi. Chapang jong insure kibol, apa jong insure kibol. Ithem khat a apa in hiche plan sunga hi, ase sunga chu. Ase sunga chu thina manna himona ahin nei kha ahile. Hiche asum se ding hi kisesah talou LIC in. Claim hi, premium hi waive kibolpeh a. Sum hi kisesah talou. Khonung le chapang in ahin mu ding jouse chu abona ahin mu ding ahi. Hiche hi, PWB, Premium Waiver Benefit Rider kiti kihap a. Hiche Jeevan Tarun policy hi ahoi ahoi hin, ina bol cheh diuvin avel in tin kahin nei kit e. Jeevan Tarun, Jeevan Labh kiti policy tamtah um jongle chuteni chu, ahoi pen loi ahitan na. Chuteng teni chu ijui cheh thei u ahi. Return jong ahoi in, sum assured jong alhom in. Sum se dan jong chu. Ahile, achaina lam chu hung gei tauvin, tuhin, ti a vat, last but not the least atiu khat na. Agent ho chungchang hi gasei utin. Kimkhat in sei le nute pate ho, LIC ana jui kha sa, themkhat idoh le, LIC kana jui in, sum jong suhsan kamu hi, chavei doh tai atin. Na. Chi LIC te mitmo mo mo ham ahilou le, akikah la palai a ding na, agent ho mitmo ham. Ahile tu khang a hi agent ho chu chavei thei hen na. Chuti le tu khang a ipi kikhelna um tam, agent ho chunga hi ti themkhat iga sei chit. Kipa me. Ti thei ding. Hiche hi market ahilou le field a agent akitah hon, ahilou le agent, tua agent pang hon aha tu pen khat chu ahin na. LIC isei bang uvin, agent hin policy ahin choi ahin. Hiche hi agent kon khat hi akitah lou ana um kha jin na. Hiche jeh a hi LIC image hi ana se kha jin. Hiche ho sum mi kon khat chun LIC policy kana jui in sum jong kamu duh dah pon. LIC policy kajui in achavai in, athi in, aduh adah ti LIC vang chu thilou ahi. Ama thepmo jeh ham, customer thepmo jeh ham, ahilou ahile, agent pa in natohna khat akimu a dalha ham ahilou le ipi ham khat jeh a chu. Achatvai kha jeh a chu. Achavai e ti thu in chong hetthem ngai in na. Ateng le tu khang in vang masanga chun smartphone jong ana um pon. Ateng le masanga chu office a chi a renewal premium na. Asum hin se ding ho jong hi agent in collect abol a. Office a ga deposit ahin. Tu khang in vang mi jousen phone kichoi phone akichoi tan na, smartphone kichoi tan. In mun a kona jong hi premium hi kipe thei ahitai na. Sum se ding hi in mun a kona jong kipe thei ahitan. Ipi a pe ding ham pi ho. PhonePe jong manchah thei, Google Pay jong manchah thei, online payment tamtah aum tan na. Ateng le first policy ahilou le policy ahung thah jao ho vang chu hile agent khut a sum toh, file ho ahilou le documents angaicha ho chu ape a. Hiche office a register kibolpeh a. Akibol chai teng le ol ol a hin kise ding pa khu. Ahin se ding pa khu hile in mun a kona smartphone, phone mangcha jong pe thei tai ti chu. Tu khang a hi khantouna dungjui a. Ahile, macha boi ta poi ti chu ga seidoh hi. Agent khat hin na. Agent khat hin area ijat ahop thei am, ati dan chu area neo chakhet ama pan a ka sung ka chu hop thei am ahilou le. Mun tin hi cover thei am ti hi. LIC agent khat chun mun tin a cover thei. Nanom a hile Delhi, Mumbai, Haryana, hoilang lang a kona na sopi na sanggam na insung mi na het a um a hile. Policy jong na hin jaosah thei hi. Limit aum poi na hiche a hi area hi. Ateng le, i ga sei be nom u chu, LIC agent hi akitah, i jui teng le akitah, mi pha, mi kitah koma i jui a le apha in. Tunia hi Lenpu Chongloi jong hi LIC agent ahitan, ama jong hi. Tu gei a hi policy jong 20, 30 policy anei ahitan, kitah tah a phatechan natong mi khat ahin. Koi tabang in jo i sei u, LIC chapang policies ahoi dan jong i sei uvin. Chapang policies ka hepon, Jeevan Labh ka hepon, ahilou le health insurance ka hepon, policy jui nom ma le Lenpu hin na contact uva, policy hoi tah tah hi nana jao thei uve ti chu ga seidoh nom e. LIC agent koi tabang, LIC agent lunglutna nei a, thanom um a, pangnom um a hijongle, i kihetto thei uve ti chu ga seidoh nom in tin. Agent hi la mi jouse pang thei ham ahilou le, ipi kihong chu na exam kibol chu compulsory chu na. LIC agent jong hi mi kon khat in mo pan pan thei ham ati kit in. Ahi deh poi. Ama hi at least matric beh pass a ngai in. Ateng le online exam. Insurance Regulatory and Development Authority of India, IRDAI noiya ki conduct online exam hi abol ding. IC pita, IC 38 na. IC 38. Hiche exam hi ahung lolhin a hile bou LIC branch in appointment letter kipe a. Hiche a kona chu na kitohsah ahin training kipe a. Hiche a chu koi tabang. Ele, agent ho hi aphatchom dan hi, ichan a phatchom am, agent mi khat chu apan ding kitah tah pan ding le chun na. Sot a hung pan a mi jong khat mu tin a chu ichan a phatchom am. Tua ipi, eimi lah a hi hetthei tah mi um tam agent lah ding a na. Chuang chu. Masanga chun LIC agent, benefits of LIC agent kiti ding le hen. LIC agent phatecha panga kitah tah natong a um a hile. Phatecha tong a, kitah tah tong ho chu. Sang tah tah club member ho jong agei thei in na. Club member ho agei teng le jeep le car jong atol thei ahitan, office in apeh ding. Housing advance jong office in apeh ding, laptop office in apeh ding, two wheelers, car na. Ateng le office allowance kum seh le amu kit ding ahin na. Apart from commission a kona jong na. LIC agent hi natoh hoitah, profession hoitah ahin. Churachandpur branch noiya khu club member mi gup mi sagi chairman club member aum in ahinla. Vangset umtah khat chu, i gam uva branch aum vangin. Eimite hi i lhahsam jeh u hin, eimi club member jong aum pon. Hijeh a hi, Lenpu hi, eihon jong policy chu ijui thotho u ahin. Meitei khat noiya ijui sanga chu, Lenpu noiya hi ijui a, ijat inam, ama jong kitah tah natong khat ahi jeh a chu. Ama jong club member ho akaidohna ding jong, ina ngaito diu hintin. Nangho dinga phachom, ama dinga jong dindohna ahung hi theina dinga chu ikithokhom diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Henge, tunia kihoulimna, LIC, Life Insurance Corporation of India chungchang kihoulimna chu chan chu hintin. Tunia, het, chi themkhat beh chu idea chu inei diu tahsan um tan na. Tah banban a jong policy um ho jong insei sei diu nalai in. Kipa um in achaina geiya nahin vet jin na chunga sei diu lou kipa thu kiphong in. Sir pa chunga jong kipa thu kiphong in na. Kipa um e, kipa um e. Henge, hichan chun chai tau tin. Ipi la ban kimu kit kah diuvin nadamsel tan. Mangpha.